Dan dana! Maiara? So, finally, anga YouTube-oniko ian man·jok silver play button-ko. Nibo da·ona anga kulikujako. Ia sokbaa jasa ong·pilengjok. Indiba anga kulikuja. Maina inoba ia asa aro iani gimin anga video-koba tarina nangachim. Anga an·tangna nina skengachim, maidake daka, maidake dakja ia dakpile nina skengjokchim ba an·tangna kulikuja. Skanggipa video tarigen, uni ja·mano anga kuligen iminamo. Indakgimin an·ching da·o iako kuli nignok, indakgimin maidake daka, maidake dakja uko an·ching nignok mo. Indakgimin anga namen excited ong·a iako kuli nina. Indakgimin da·o an·ching iko skang kuli nina. Iako maini gimin kulikujana je na·simangna video taria baksa anga iako kuligen ine chanchien, maiba uni gimin anga kulija. Uni gimin da·o iako anga packet kulignok, uni ja·mano an·ching nignok. Iani means de na·songni a·selen, na·song angna dakpile dakchaka, na·song jodi support ka·jagenchimonan dakgipa award-rangko man·na gitaba anga ka·dongja. Uni gimin na·songni ka·sa, na·songni support ka·achisa anga dakgipa award-rangkoba man·na gita amamo. Uni gimin na·song baksan anga iako kulignok. Hai. Uni gimin da·o an·ching iako kuli ninaha. Simsake kulikuna simsake. Aiya, mic excited ong·e ha. Kulina excited ong·e earphone, microphone-ko name tikna jamanga. Da·su kulam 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 da·o an·ching kuli nina iko. Aiya, rakkuenga. Ta·rake kulikujok. Ama sita merike kulikujok. Oba, name nikuna. Ino plastic taka donga. Yeah, ong·jok. Ong·jok. Inaha. Woo! Ani. Oke, mana ko? Hai. Nikiama? Wow. Wow, wow, wow. Ia lekkarangko nichengna tang. Mai dakgipa lekkarang sokba. Oho. Na·song nikiama lekkarangko? Ia. Iani jabringko nikatpilenga, phone-ni jabringan. Congratulations. Congratulations, nikat. Nikade nikenga konba name. An·ching da·o name nina iko mo. Oh. Ani. Wow. Nika. Oh, nika, ia name. Bimulrangko nibo. Ia gimikan na·simangni dakchakani a·selsa anga man·jok. Ong·jade dike man·nade ka·dongjachim angade. Sawa ka·dongachim dike man·gen ide mo. Indiba na·simangni dakchakani a·sel, na·simangni support gita on·ani a·selsa anga dakgiparangko man·na gitaba amaha. Aro na·simangko anga ian aganatna siken, ayo, thank you so much na·simangan mo. Na·simangan dakpile support ka·gija, na·simangni support giride dakarangkode man·nade ka·dongjachim. Aro anga ka·dongjachim iako man·naba mo. Maina na·simangna aganachim anga copyright strike ge·sa donga. Uni gimin anga man·janaba dongako ine chanchiachim. Indiba man·aiaha. Iano searangko nikenga. Poraitnade nangjoa. Poraitnade ro·sangasa. Ian dakgipa lekkarangko man·a. Ian na·simangni support-ni chisa anga dakgiparangko man·giparang aro ia dike chongipa maiba card-rangko man·a. Searang doneno. Song nikna gita man·a. Nikan nikjakon blur ong·a. Nikama? Te jeba ong·bo mo. Iano one congratulation-rangko ra·engamo on your subscriber. Aya, finally anga man·jok iako. Jeba ong·bo anga ka·dongjachim man·anide indiba jeba ong·bo man·ade man·aihamo. Iarangan ong·amo na·simangni ka·sachi, na·simangni support. Bebe, chingade din tarianasan taria video-rangko mo, na·simangni support gride chingaba mamingan ong·ja. Na·simang support ka·jagenchimode chinga mamingkoba dakna gita amaba amja. Uandaken na·simang indaken support ka·e donbo, jedake anga aro nambate nambate video-rangko tarina man·a gita mo. Bebe anga kema ka·na, kema bi·na skia, maina anga video-rangkoba mo na·simangni namnika gita dake name tarina gita man·jaenga. Uarangni a·selrangko kema ka·china. Ong·jaode angade da·odenade name video-rangkode tarina gitade nangachim, indiba anga video-ko namen tarijaenga. Ian dingtang dingtang problem-rangni a·selana ong·a iamo. Indiba jeba ong·bo, unaba anga kema bi·a. Aro mitchel chong·mota na·simangkoba dakpile, na·simang support dakpile on·ani gimin. Ian da·ode na·simang nikengahamo. Ian angaba ian YouTube-onikode man·jok, ian gift award man·jok anga, silver play button. Aro iakode angade chanchichim sokbade sokbahachim hane, iko sokbade sokbajokchim, indiba anga angni address-rangona sokbagen ba sokbajagen unaba ka·dongsoani dongjachim. Maina anga an·tangni Gmail-kon dingtangkosa on·manachim. Ja·mano angna call ka·erang sing·ata. Angade chanchiachim ka·donganide dongjachim, je man·gen ide ka·dongjachim. Indiba angaba uno agana gita, an·tangni agana changa gita aganjok, jeko gapatna nanga gita gapatna changa gita gapatjok. Indiba sokbaaha, sokbatelaia, jeba ong·bo. Indiba finally anga man·jok iako. Na·simang ia kusi ong·aniko mo. Baditan kuside man·gen ia. Sa gita ian kuside man·a, iade gamchatade ong·ja. Iako dakpile gamchatgipade ong·ja. Iarangni damrangba baitabarangsan ong·igen. Iarangni damrangba baitabarangsan ong·igen, bano da·o iko dongnok. Ma·site bano dongnok da·o iko mo. Indiba jeba ong·bo. Man·jok, ong·jok, ian kuside man·enga, nakpile namen komen kusi man·enga, iako man·ani gimin. Indiba, maike agangen maiko, maia kattaonan sokangachim, mai kattaonan naganiha, an·tangba jamangiha, kusi ong·tingtingen. Adita. Indiba jeba ong·bo. Iakosan aganatna gita namniken, na·simangni support-ko dakpile on·anina, dakpile na·simang sakantikon mitelamo. An·tangni gisik ka·tong gimikchin na·simangko mitelenga. Anga adita support-ko man·ade ka·dongade ka·dongjachim indiba rasong gnangen anga indike support ka·ako man·jok mo. Na·simangni ka·saako man·a. Aro anga ka·dongenga je aro mikkangchiba anga indiken man·kugen aro man·angkugen mo. Indiba agana kattade dongachim, bang·achim, indiba aganan changangpiljaengade maidake agangen, maidakba kattako, maidake aro agankugen, aganan an·ching bang·e changangjaengaha, agana changjajok na·song niaibo iko name. Name nikiamo? Aro gold-rangko man·naba ka·dongsoenga, diamond-rangko man·naba ka·dongsoenga. Ia indikena angaba an·tangba krenggen, an·tangni man·a dipet, bil ama dipet, na·simangna anga namgipa video-rangko tarina gita joton ka·gen. Bebeni gita, da·oni gita na·simangna chu·soke name dake video-de tarina gita man·jaenga. Indiba anga joton ka·gen, na·simangna nambate video-rangko tarina gita, krakalani video-rangko tarina gita mo. Aro na·simangko dakpile mitela. Mitelana agre angade na·simangna on·ani mamingan dongjamo. Mitelana agre dongjajok kattaba, angaba maidake agankugen, aganaba kattaba dongjajok. Kali mitelan dal·bate nikaia kattakon mo. Unigena mitelen na·simangko sakantikon, jemangan angna support ka·amo aro adita subscriber ong·aha an·ching da·o. 3,11,800 dikerang ong·eha. An·chingni subscriber-rang family gimik an·ching ong·eha da·o. 1,11,800 ऐसा कुछ हो ही गया है subscriber. Unigimin dakpile na·simangnan, na·simangkon mitela aro na·simangnan ia angnasan ong·ja. Mo, ia award angnasan ong·ja. Na·simang baksa anga man·ani gimin ian an·ching family gitasa ong·aha mo. Indigimin anga beben kattade agana anga changchongmotjaengaha. Anga ma·sije maidake agangen, maidake agangen, maidakgipa kattako agangen, maidakgipa kattako aganjagen, indiba jeba ong·bo. Na·simang sakantikon mo, sakantikon jemangan angna subscribe ka·e, angko subscribe ka·e dakchaka, angni video-ko like ka·a, angna comment ka·a, angni video-rangko share ka·a, uamang sakantikon mitela mo, gisik ka·tong gimikchin anga mitela, aro mitelana agrede angade mamungko on·ani dakaniba mamungan dongade dongja. Indiba ian na·simangni dakchaka aro ka·saanichi andike man·ahani gimin changsatai anga mitelenga. Nigimin anga da·ode aro kattade dongjajok aro man·naba man·jaengjok aro katta agana nigimin ia video-ko anga inon bon·atenga. So, sakantikon mitela aro sakantikon. Bye bye.